Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Októbor 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé añárattú ekkán musibotor hóbor. Cobbir báiyor baf entekal óiye Australiar zibá Islamic Knowledge, Islamic Knowledge hoiyóre salaidde telebicon Cobbir bái Aikkafor, íbar baf entekal óiye Malaysiar mazé. Íbar hóbor, íbare ador muhábbot goróde báiyain ókkol zará asó, bekkúnore duar aroz goijjí. Aññí dua gorí, hás gorí, beci goríyore. Allaye Cobbir báiyor bafor gunáre maf gorí douk. Amin. Íbar amolore dase baçái douk. Amin. Aró beci duar mazé dase honó homi no táfan. Toi íbar guná maf ófan, íbar family dase sobor ata ajela formafan. Toi endilla dua ókkol dase beci beci ze ziyót asó goríba deri. Zendilla zanori. Allah kolob saade hámaka tuáñr zubanottú hoó foribó endilla honó hotá no. Kolob. Zibá Allah, zibáye Allah táke de zaga ziyán asé, yíanor mazé tuáñr hoddúr. Foila cúrut aijjar hotár mazé 18 tarík, 19 tarík, 20 tarík, 21 tarík. Sair din maramari óiye Busidongot, Nakkaindong or fosime. Longsafara buli hoiyóre ekkán Longsafara ekkán asé. Musolman fara. Musolman fara híyanor fosinte ekkán Murum fara asé. Mok fara asé. Kurusong buli hoiyóre. Yíanor mazé Mok bagir bansal. Hóraf maincór, Mok ókkolor, zin dhahait ókkolor bansal. Kurusong hoódde híyanot, Nakkaindongot. Bansal íbar mazé añárar báiyainde hoçé Nakkaindong. Toi añárar báiyainde beci mara maijjé. Zibá toulot táke híbare. Zibár elaka nái. Íba zetónot zeçé mone hoó eçé duñribó de íbaye. Zin doñr doñr jigar ola ókkol. Allah tuáñra biccác goró. Allaye fare deri. Allaye fare deri. Toi beci, beci, beci manúic moijjé híbar mazé Mok ókkol. Toi íbar kessú hítarar koumoré tosolli dibolla buliyóre kessú dase giya ókkol sairgúa gañthi maijjé en hoiyóre dase añára Mondur Thana Cukor gurat, Buddar gurar mazé duwa gañthi, e ókkole Rohingya thaimot ókkolore maijjé de e bagiye. Mondur doine duwa gañthi. E ókkole maijjé de. Ítara hóbor nelai. دولت شہرت کیا کرنی، تیرے پیار کا سہارا چاہیے۔ Tuáñra zindigi yó no táile fúca kiyólla hamaibá? Zindigi yó no táile duniya hálla. Óto ene. Táiyor yó honó faida no ódde óile. Endilla woktór mazé duwá Mog, Moge dui zagar mazé fight goijjé enkor, Busidongor Buddar gurat, Nofokor gurat, ar uggwá óiye de Mondur doine, duwá gañthir mazé. Títara zin zaga giya ókkol dahár, héçe, hédun eco aramor zindigi gorí fare de zaga hín, hín no. Añárar báiyaindér átot mazé rongor dabba nái. Toh fight óiye dé yían ói, kissú manúic háñzi giyói, maramari óiye dé yían ói. Mogor zagat ahát di añárar maincór no. Ziín ítara hodún hoóñttor, hodún duwá tinnúa bonduk loiyóre dahádde, bonduk tonduk no fa, hoggúa de asé tura mura cutlass morles, de asé duwá tinnúa áth bom, hoggúa dana tana hín tin faiyé dé hínor hotá hoódde, ín dahádde Mog bagi ókkole. Toi éçe ó hítarar saman beci diyóre dahádde eri ki faiyé. Kiyólla hoóidde Korucong hoódde híyanor mazé Nakkaindongot beci Mogore hámla goijjé añárar báiyainde, beci Mog maijjé. Añára ítara hoóde hotá iín onoráre hoóidi. Maza hále ki nái? Añára ekkán kissú hoiyúm, yían añárar bútore nái. Accá, ere añára ekkán de kissú hoiyúm, yían añárar bútore nái. Ítara ziín hóbor hoó, iín onoráre fúnai di. Bal kissú, de asé, gom laganir hotábattára hoódde óile híin añára hoóidi. Ehón hítarar koumoré hítara banaibólla, basaibólla, bañc kaitté de iín uddá noiya, ezoror mazé noiya bañc, fúana zaga, zaga fúana. Ziín tin hítara mari, tare hoóñt hoóñt dahár. Eçé iín, ARSA ókkol táito de, ARA ókkol táito de, RSO ókkol táito de, en hoiyóre dahár. Híin ítarar koumor etminanilla. Añárar Rohingyar maa ókkolor fuain ziín di félaiyé, híin cóhid óibolla diyé dé. Keén hoiyé dé? Yomul kiyamotor mazé zedin niki honó sahara no táibo, hédin fuaindor sahara, honikiyé beçar sahara, honikiyé bafor sahara, honikiyé báiyor sahara loibolla ítarare di félaiyé dé, ítarar family ókkolore, ítarar awail ókkolore de asé maincór, de asé báiyain ókkol ba egana ókkole boán yíane, ítara yó kissú hissá loibolla ítarar family ókkolore saá sita goródde. Ehón zodi hoó, héçe cóhid óiye dé híin, cóhid óibolla giyé dé no, Zaforor giyé dé cóhid óibolla, cóhid ói giyé dé, gunári óiye, honó motolob nái cis hínor mazé. Toh Moge Mogore motolob dedde, de asé Mog moitto no saá. Añára kintu mustokil moribolla giyé dé. Foti ekkán hotá ezafa ódde, uggúa manúic hailla huur uloti, Andangor doinor de asé zongor mazé manúic duwá uggúa tuwai no fade ere. Zongor mazé manúic kiyá iín Arkainna fuain. Jan basaibólla zikká fare ikká zai jan basai, thánda óile abbar ódode appana zagar mazé dóre gai. Rait óile, thánda óile, kiyá iín no dóra. Mura fera híin ítar góror ular duarot dóil. Foto ekkán loiyóre maincé thana sula gorédde, ibá mori giyói, ibá basi giyói. Mutaakkid no goitté honó hotá nelai don gom no. Zibá Filistinor mazé Yahya Sinwar hoór, Israilottí íbare de asé, thegge goitté. Israilottí íbare de asé mutaakkid íba cóhid óiye de yían hoité 4 din ne tokriban 4 din, 5 din de asé íbare ki gora foijjé? Suñze gora foijjé. Yá ore zehón goile, maramari goile, ratiya tin, hodo háñt zon mori giyói, kintu dui zon ai giyói ar tin zon. Uitara hodún Rohingya koumor hodún fedar amikká hodún ducmon asé, uá damic ókkol. Te ítara ki hoór, hodo manúic moijjé de íba abbar ai fare niki? Accá, ene. Toh age hoi felaiyé de híyanor goloti honnán, manúic íba aiyér né, no aiyér né, cóhid óiye né, no né, tuáñra ín hoi no faro buliyóre. Ín tuáñra hoi no faro. Íba zettót fóti, boóror fóti no aiyé mottót tuáñra ki goijjó, hodo manúic uggúa duwá cóhid ói giyé, no aiyé de ín cóhid ói giyé buli bekkún hoi felaiyé. Ke zon zon neta óiye hísafe eri. Bekkún hoi felaiyé, yíanolla yá, hodún Rohingya koumor federa damic hodún manúic nai ma, ítara nize baze. Hodo moijjé de íba abbar ai fare niki, yían óiye de tuáñrar hotár golotir zoriya tuáñrattú hotá fúna foredde. Mori giyé de íba abbar ai no fare. No more de óile ai fare. Toi ite moijjé buli hoór, zete eçé boóror fúañti basi aigiyói ite. Uite to eçé no more. No more de yián manúic íba basi aiccé de yián kúcir hotá na, alhamdulillah. Hotá yián nái. Ó hode morigiyói buli hoór abar baiccé engori. Í kula hale ítarar uore narazgiri dahá dua. Tuáñrar kiccú aif nelaiyóre, maincóre daháiyóre, dase ítarare hóraf banai don, eilla mikká uggúa sócir yá báferi. Eilla ekkán saát de. Toi ítara foóila 4 bosór, 3 bosór, 2 bosóror bútore óite fúrai zaibi, nizam mari zaibi, hé, te bout ikká tikká bout dhoilla hoói sail. Dekér de ibá fúraibar honó zu dahá no zar, aró mozbut, aró mozbut, aró mozbut, tóile zu zetó dahá no zar, hoda añára báffilam din golot óiye. Toi yá honó sáit tuaisó, ítarar bonnai tonnai gorí óileó koum haré liyai faréni. Yián óilde apna sistem ibá. Toi Mog bagiye Mogore cánti dibolla buliyóre Mog maijjé, Borma hókumote marer, Rohingyaye marer, híinore añárare marer, Rohingya ókkolore marer, Moge, hóde Rohingya ókkolore, sur ókkolore lorar, mani ítara góror girós, eçé lekér dua tarár lekár mazé, tarár huár mazé lekér de, hóde eçé hóde, Mog ókkol tákon nan, zindigi hóraf ói giyói, en hoilé age de asé, Bormaye sikiuriti tait gorí dito. Mog ókkolor, Thai Rongsa ókkolor de asé zindigi hóraf ói zargói, en hoito. Yáde Thai Rongsa ókkolore Bormaye bic marer de en hoilé. Hé? Hoçé butoror hámrar mazé tala mari raikto de, híbare zodi aiyóre eçé injirin dhaler en hoilé, mahabbotor mazé kuhabbot hoddúr ói giyói. Allah tuáñrar loi razi asé né nái yián só. Mahabbot goittó de Bormaye Mogore, e mahabbotore kuhabbot banai félai diba Allaye fare de, tuáñrare rahamot goijjé de, tolla ítara kuhabbotot fori giyói de, tuáñrar duaye, ar tuáñrar kormo, mehénnote. Bahár nize tará koumottú basibálla buli ar ki hoór, Mog ókkole hóde añára e ókkole RSO, RSA falana dasara, e men sen ham tam dahait ókkolore hóde lorair, hóde hoór. Mani tará girós, añára dahait, añárare lorar. Mog ókkole lekér de hóbor fúnar dua. Lorar en hoilé mone Bormaye beinna zor uçí, ítara hoçé asé location loi zai, durun, durun, durun bic mari de, injiring mari de, yá noile buk mari de. Añárare lorar en hoilé, tará girós kuwalaiyóre matito sai, hóde musibotor uore musibot, héçan sara beçain, héçan no táile miçá dibakka hóde, ítara miçá dibakka de. Mani, oçé cótti nai, sara nabor, eçé doddofi dahádde koumore manúic gole fan, ere support gor. Ere yó Rohingya koumor fuain buzi dongotti, damic ókkol zinda asé, e bagit gille híinor ata. Doulat shohorot, doulat shohorot kya karni, teri pyar ka sahara chahiye. In Rohingya koumor hodún zin, buzi dongotti, rasi dongotti, ikketti, ikketti hodún Mog bagiye sensai sunsai loi aiccé de, ar kessú hodún de asé kúciye goille de, e manúic híinore loiyóre, de asé Thana Cókor Buddar eçé, ar de asé buzi dong, giya Mondur doine, inor mazé hámela gora baiye de. Hámela goille de nuksan ó, kessú baiyen de gail óiye, kessú baiyen hen óiye, kessú baiyen hon óiye, bout perecani óiye. Baki na, bout perecani óiye. Baki raha Allaye basai raikké, zin cóhid óibar asé, zin cóhid ói giyói, zin basai raikké, zin basai raikké, bas. Cóhid óileyo alhamdulillah, Allar rastat uggúa di faillam. Basi aiccé alhamdulillah. Hé? Uba no goijjó, ziba uggúa thana sula goródde, moijjé bóli abbar aiccé kengori hoódde, iín iman komzur ola maincór alamot, iman nái hoilé sole, hítara yó uggúa mokiri, yá uggúa mok. Yar bade zaiyóre, Rohingya ókkolottí beci zorurot óiye uggúa Borma hotar talk show media banon. Borma hotá hoóiyoré, Bormar uore, mani hotábattára hoónor beci zorurot óiye. Koume Mog hotá zane, no zane. Koume Borma hotá zane, zane hom. Mog hotá zane hom, beci hom. 10 percent hotá de fonná boán no, kiyal goijjó. Hodún hotá, hodún fonná. Fonná foijjé de ítara hotá zane, híin edduilla. Hotá hoó de ítara hotá zane, híin edduilla. Tetella uggúa beci talk show udduilla goríyere, talk show hotá hoibolla buliyere, mani maincór monti kekka de asé, bala bura zanaibolla, zanibolla, Mogore tel dibolla, iín uggúa zorurot óiye. Kucíc goró na, honó ham de. Beggún amirottí hoó foribó, tui goríyum de, hoó de yíanor mazé de honó ekkán udda no. Tóu zodi faro de óile, kucíc goró, kessú nizor átor mazé ham ín rakíyore, de asé, kessú fucá nize hóssa gorí, dui sair fañs zon maincé, becittí fañs zon, becittí sair zon, uggúa telibicon solai fare, duwa manúic rai fare, toi héndilla udda gorí no faro de óile tuáñra sair fañs zonottí faro, zodi tin sair zonottí faro beci óiyo de óile hoijja diba, girós kuwalaiba, mane, te héndilla udda no faro de óile tuáñrar decót tuwódde yían hondilla de ót fa no zar. Etolla Mog bacár mazé hotábattára hoóiyoré Bormáre buzá no forer. Mogoré moris di fara foribó hotá ín diyóre. Honná boilleyó noóibo, de asé, demak zuna ówa foribó. Demak íbattí thaimor uore hotá ín aiyé de héndilla manúic ówa foribó. Warna faida nái, honó rasta nái tuñí loi, de asé hotá loi, dec loi, dec tuwór hoddé híin loi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.